Es gibt wahrscheinlich noch en zwotten Stock, hä? Also en ersten Stock, mein ich. Wo schaut denn aus? Ah, do lieg ich. Wo geht der hin? Der Herr Holzblock. Pass auf, Zaun. Des heißt, die hauen noch do her. Do her und do vorne hin. Oh mei, mei. Do mein ich, kumm ich ziemlich weit uff. Treppen. Aber bevor ich Treppen bau, brauch ich Holzslabs. Keine Slabs mehr. Pass auf, der Salat. Den nemme mer mol mit. Und so werd ich die alle reinhauen, gell? In den Prozessor. Damit ich Samen krieg. Pass auf, Prozessor. Wo is der? Wo is der Salat? Ach so. Wenn ich den abbau, krieg ich sofort Samen. Oder war noch nicht fertig? Scheiße, ich Depp. Zefix, jetzt hätt ich gemeint, der is fertig. Der hat zumindest fertig ausgeschaut. Der war grad schön fertig, scheiße. Nochmal von vorn. Das hab ich davon. Die Ungeduld eines Bayern, gell? Kommt auch mal vor. Hey, wart einmal. Meine Ruhm schon. Aber nicht fertig. Finger weg. Noch lang nicht fertig. Ja, pass auf, Slabbies brauchen wir. Wo soll das sein? Schnee. Was tu ich mit dem Schnee? Einen Schnee hab ich dabei. Nein, nicht schon wieder. Sag mal. Hey, komm, da is die doppelt, gell? Bei der Holzslabs. Ich hau ein bissel was durch. Ich mein, Holz hab ich genug. Weg das. Ja, haben wir denn was in der Kisten drin, ha? In der Slappy-Kisten. Scheiße, nur Stein. So, mit meiner Urne, ha? Kann ich mal weg tun. Und da möcht ich auch noch weiterbauen, gell? Mit meinem Keller. Aber wir könnten einmal, pass mal auf. Wir könnten eigentlich da rum den Weg versetzen. Weil ich möcht ein bissel umbauen. Also da möcht ich dran bauen. Und dann ist vielleicht noch die Idee, dass ich da einen Durchgang hab. Und das Haus geht oben drüber. Und da rum kommt ein zweites Gebäude her. Das war die Idee, gell? Und den Weg möcht ich da mal da. Damit er grad wird. Wie schaut das aus? Dann geht er gradaus hinten, gell? Ich glaub, das geht schon, gell? Ja, wir sagen, das machen wir. Das hat aber wieder viel Schaufeln. Aber ich tu doch gern, gell? Am liebsten 2 Stunden lang schaufeln. Aber ich glaab, dann schaut keiner mehr zu, gell? Alter, grob. Damit der Scheiß wegkommt. Okay, des Pflaster kommt jetzt ab do weggert. Des kommt dann do umme. Hab ich noch Pflaster? Schon, gell? Ich mein, Erd und Pflaster. Des geht nie aus. Des heißt dann, die bauen mer uns wahrscheinlich weg, gell? Aber wurscht. Okay, die Renner. Dann hammer schon wieder. Mit der ewigen Groberei. So, dann werd ich mol do mei Pflaster einizimmern. Jetzt glaab ich, bin ich schon bei über 70 Folgen, gell, und hab noch net viel zusammengebracht. Also zwei Gebäude gebaut. Und en Acker. Weiß ich net, is des viel, hä? Oder weng? Aber im Grunde scheißegal, gell? Wo bin ich? Okay, bis doher. Und des do wird grün. Ja, wer klimpert noch auf dem Klavier umeinander, hä? Geh mol weg do. Halt das. Bissel was Episches. Des heißt dann, wahrscheinlich kommt die Laterne do vierer, gell? Wahrscheinlich. Ich schätz mol schon. Aber grad noch drei Auge. Und oben drauf die Lampen. Nein. Oben drauf. Jawohl. So muss ich die anderen aa mache, gell? Und eine Lampe. Nein. So hoch spring ich net, gell? So, des heißt dann, die Hecken mol weggert. Ich mein, des Gras muss eh weggert. Weil die blöden Viecher immer drüber laufen und einspringen in meinen Garten. Okay. Und zwar bau ich des. Wie weit bauen die vierer? Bis doher, gell? Damit ich noch zwei grün hab. Na, wart einmal. Scheiße. Scheiße, hab ich mich verrechnet, ha? Ich glaub, da hab ich mich ein bissel verrechnet. Da haben wir zwei. Um die Hecke rundum zwei. Aber wart emal. Wenn i da drüber bauen möcht, dann brauch i grad gar keen Garten. Des heißt, auf den kann i scheißen. Dann muss i grad die zwo Grüne halten. Dann kommt des Gebäude bis da her, tät i sagen. Pass auf, mal markieren. Des heißt, Gebäude bis da her. Aber bau i des in der gleichen Breite, ha? Oder e bissel schmäler? Oder e bissel schmäler. Dann kannt i allerdings Probleme kriegen mit dem Dach, gell? Dann passt es nimmer zusammen. Ja, dann wird des Haus ziemlich lang, gell? Scheiße mal. Dann wird die Hütte ziemlich lang, sagt er. Wird des kosten? Der Boulder Wall. Der Boulder Wall aus Boulder Dash. Des hab i noch net gespielt, gell? Wird mal Zeit. Wo is da so Finster? Boulder Wall, mehr nix. Stone Floor, damit is weg. Boulder Wall. Wo hammer denn den gehabt? Da is er. Hey, wart emal. Die zwo Salatsamen, die kannt i kurz emal abpflanzen. Wenn mer jetzt weiter sind. Vielleicht des. Wie schaut denn aus? Noch net reif, gell? Ja, man, wird noch dauern. Okay, der Boulder Wall. So, Buam. Der Pfeiler da, tun mer den weg? Oder lassen mer den, ha? Seht das? Dann tu i e bissel mei Haus erweitern. Dann hätt i zumindest zwo Fenster drin dann, weil da hab i grad eins, wegen der Treppen. Und da oben kannt i dann e Dier zimmern. Die geht dann drüber zum zweiten Haus, gell, zum zweiten Gebäude. Das kommt dann da mal her. Also irgendwann einmal. Viere hoch. Ja, wart einmal. So geht das net, gell? So geht das. Ja, wo hab i ihn jetzt? Fünfe. Was hammer da? Viere, fünfe. Ja gut, da kommt dann der Pfeiler her, gell? Oder so. Wahrscheinlich. Wahrscheinlich geht das so aus, ha? Oder net? Ja gut, sehn mer schon. Das kriegen mer schon hin, gell? Irgendwie. Was hab i da für en Boden? Den karierten. An karierten Bodn hammer. An karierten Holzbodn. Geh weg do. Un eigentlich sollt i penne geh, gell? Glei 12. Oh. Jetzt bricht die Geisterstund a. Der karierte Holzbodn. Mal schauen, ob ich den noch auf Lager hab. Net, dass ich grad mal wie deppert nochproduzier, gell? Pass auf, Holz. Weg das, sechs hammer noch. Wie schaut's mit de Slabs aus? Ja, wart mal. Do hammer noch e bissel was, gell? Ich mein, wenn mer's mal brauchen, dann hammer's. Moment, hau noch durch. Dann is sofort der Stack. Weg das. Dann hol ich mal neier. Pass auf, e neier Stack. Ja, wer is das do? Eine Meersau? Ja, do. Der Schlung. Moment, ich hab's schon gesehen. Mei Kisten. Schwein, geh weg. Meine Kämpfe. Um Leben und Tod. Hammer noch eine, ha?